ba sajane kok skri tha ko nok si kang bai gra la ha te ni kuai bagan hundi labar bagan hundi ini don kai jak rok khali buphang rok ko kai ja bai ma rok bui thung rok hai laga to pai la ko nok si bai lang ma ba te sor ko hara mal mata ko ting ha bung tok thila ha nong ne amse rok ta buk je nok bai jak rok eba borok tak phano bodai je nok bai jak nok tangoi tongkho na sorona thi tongkho tak phano baksa ma thirok la ha je nok ni rok wa phungsa bai pante phungsa chole ma ro ke ni phungle chole ro nang nai chambaro sorona thi tong chole nok ko bai ni se tangmai ya jor kosto mosto kai tin no supra pasa khai pha ma tong le or pha no ma tang ha mal mata phung tom puro ma sam su na bono pha to ma khaina nong ne jungjal ne jora ko tini chuba suman mane ta ta mane bagja khana rong ta chuba suman mani to bunda mal ha tiang mal ha pui mal ha thal mal ha ata rokka thi rok khai ge puila sang bu mai ro thim chama ta tini aba ke chuba suman ne pasuk jora te nong ni khate satisfaction jaga ma tui lukorong ta sana musuk puila nok bai por ke makal ha ta ro kisa pal ngo mama ni ba kisa bukha joton santi the ang sai tung ja ya bro bu bai le sem kisa khas ru ai mai ja ta tini pasuk rok chuba suman khana nong ne amsai ni lukorok sini raima amsai ni pusasi poribarok chuba suman nong tini roishabari ala ka bang man tabuk chungnai na thakai ke sung juda juda amse tabuk nongkha burung kana em aroni bo juda juda thayo abai ke no chubai tongo je nok pubai jar no amon tui tamo sana musung no chuba mani to baksa no ni rang khai tong bai ha baksa maya ko jaro chim chen ko hai tong ta daran bo mukhe di kumar ko mate anong ni kabiri bo onon to hori para na khong busuk no koi khenong ni je tong mane ani khung noi pai hang ko tabuk su jura je nong ni nok khai tong mane jaga ta tau khana tui tong kho jara tong ya pa nok ko bai ba nok ko bai ike ang oro ni wo khai tong ra man ya ta ike pui cha bu keri abu keri ba nau tangan ni ha abu khai ra na rok tabuk je sorona thi tong mane jaga nong ne cha thai nong thai kono jungjal ge tong kuno kebe mong tong kebe mong to phai bai tini aba hai suba tini aba hai ke suba suk manma bagai nong ni khate tamo sana musuk busuk jara tong thaka na rok ama hai man man wa cha ma mani sa mal ha amo pati ro agoro mal hata bukan tong na rok tini ama hai man